Pasaron años y años, uno tras otro. Vos te fuiste, no viste nada. Pero Ernesto, yo, todos, tuvimos que hacer muchas de las cosas que a vos no te parecían importantes. Pero hubo que hacerlas. Hubo que hacerlas. Si hubiese dicho a nosotros, dejá el examen, vamos a caminar, ¿sabés qué hubiera pasado? Te hubiese mandado a la mierda por estúpido. Pero las cosas que hubo que hacer fueron más sucias que dar un examen. Porque la vida es sucia, es trapacera, y para poder vivir hay que ensuciarse. Claro, Marta no entendía nada de nada. Marta no entendía que lo que uno piensa está acá, que la verdad se lleva, que la antorcha se lleva, que uno no está, que lo fundamental está, pero ¿de qué te reís, carajo? Decime de qué te reís. Soy un tipo lamentable, ¿no es cierto? Decir. Yo te doy el derecho a decir. Total, vos no fuiste a gritar las 4 gansadas que se fueron repitiendo durante toda la vida, frente a los profesores y frente a los jefes. Vos no, vos fuiste Cacho Vázquez. Decir, sos un tipo lamentable. Yo te doy el derecho de aquella tarde de septiembre, hace 40 años. Si cuando la moto quería, se hubiese desviado un poquito así, tal vez hoy no te podría reír, Cacho Vázquez. Pero la moto no se desvió. La moto siguió al cruzar esta esquina y fue a estrellarte contra la pureza de hielo de tu muerte. Era un auto gris, apenas unas manchitas en el guardabarro. Algo terriblemente estúpido, ¿ves? Cacho Vázquez. Porque no jugaste mal, Cacho Vázquez. Porque te fuiste justo en el momento que pensábamos colgar un grito de verdad en las nubes, y no viste cómo ese grito se fue ahogando en nuestras gargantas hasta convertirse en un rezongo tonto y sin sentido. Por eso te reís. Porque estás muerto, asépticamente muerto. Pero yo no, ¿sabes? A mí la vida me brota de las manos y de la boca, y ningún fantasma me va a correr en la existencia, porque se sabe que los fantasmas son una pelotudez, y no existió ni tu risita, ni tu grito, ni nada. Porque estás muerto, bien muerto, pero yo no, y me puedo quedar acá toda la noche, porque estoy muy seguro de lo que hago, pero muy seguro, pero por favor no te rías, Hugo, no te rías, Hugo, no te rías.